Афҩгарақәа Аԥсны раԥхьа ицәырҵит 2013 шықәсазы. Убри аахыс дара рхыԥхьаӡара иацлон маҷ-маҷ. Уажә шамахамзар, ареспублика амшын иаԥну аҭыԥқәа зегьы рҟны ашәыри ауҭраҭыхи аԥхасҭа ӷәӷәа рырҭо иалагеит. Мы должны говорить о той проблеме, которая охватила всю нашу страну. Буквально в короткий промежуток времени мраморный клоп практически охватил всю Абхазию. И нам нужны конкретные радикальные меры для того, чтобы начать эту работу, ну, чтобы как-то локализовать эту ситуацию. Понимаю, что это не проблема одного дня, не одного даже года. Аилацәажәара иалахәыз аҵарауаа ирҳәоит афҩгарақәа Китаинтәи Америкаҟа ишцаз, уантәи Европатәи аҳәынҭқаррақәа рышҟа ииасит, уажәы Кавказ ицәырҵит. Иҳәатәуп дара аԥхасҭа ӷәӷәа шыҟарҵо. Убас шықәсык Америка иарҭаз аԥхасҭа иартәеит 33 миллиард доллар. Аекологиа аинститут аиҳабы Роман Дбар иазгәеиҭеит, уажә дара амхурсҭақәеи абаҳчақәеи рҟынтә аӡын иахьӷыҵша аҭыԥқәа шырԥшаауа, урҭ ауаа ахьынхо аҩнқәа роуп, дара аӡынра зегьы ицәоуп, аԥырра иалагоит аԥхарра шааҟалаз, убри аҟнытә рнырҵәара иалагатәуп ааԥын. Уи азы иҟоуп ахәшә ҷыдақәа, дара рыхқәа алыркаахьеит ақыҭанхамҩа аҭҵаарадырратә институт аҟны, аха аҩнаҭа аԥшәмацәа рхала афҩгарақәа ндырҵәалозароуп, анхарҭа ахәшә ахьузақәымҭәо иахҟьаны. Афҩгарақәа рхыԥхьаӡара агырхаразы ақыҭанхамҩа аминистрра 8 миллион мааҭ рыхә ахәшә аҵиаақәа ирықәырҭәеит сынтәа, аха убригьы лҵшәа дук азыҟамҵеит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи аԥыза-министр Беслан Барцыци иазгәарҭеит, иааиуа ашықәс абиуџьет аҟны афҩгарақәа рнырҵәара иаҭаху аԥара шарбатәу, уи ахыԥхьаӡарагь маҷӡам. Иҳәатәуп афҩгарақәа мшкы, ҩымш, мызкы, шықәсык иҟамкәа рықәхра акыр ишыуадаҩу, убри азы атәыла ахада иаликааит сынтәеи иааиуа ашықәси рзы иҟаҵатәу аусқәа. Определить в бюджете финансовые средства, необходимые для того, чтобы закупить всё то необходимое количество препаратов к следующему году. Определить наиболее эффективные препараты и применительно к нашей ситуации следует определить наиболее эффективное время для борьбы с этим клопом. Должен быть очень жёсткий мониторинг всех этих процессов. Для этого должны быть созданы соответствующие группы с привлечением всех наших учёных, специалистов, которые могли бы эту работу проводить. Аилацәажәараҿы убасгьы иҳәан, ауаа ишырзеиҭаҳәатәу ашҭаҿы иҟоу аҩнқәа ирыҩнало афҩгарақәа рнырҵәаразы иҟаҵатәу. Даур Инаԥшьба, Беслан Џьынџьал, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.